Sehat Minda, program Sehat Minda ini adalah merupakan salah satu bahan projek Rampai Pagi untuk tadi membicarakan isu mengenai kesihatan mental dan juga kesihatan minda Ketani. Minda Ketani sihat, semua akan sehat. Semuanya bermula dari minda juga sebenarnya. Bagaimana kita menjaga kesihatan mental kita ni, bagaimana kita menggali lebih banyak ilmu agar persepsi-persepsi kita dapat lagi diubah ke arah sesuatu yang lebih positif. Jadi di antara cara untuk kita meraih ilmu tersebut adalah dengan berdiskusi ni. Mengenai dengan topik kita pada hari ini, konflik kerja dan kesihatan mental. Jadi kita akan terus bersama dengan narasumber kita Yang Mulia Puan Haja Rozailah binti Haji Abdul Rahman, merupakan seorang psikologis dan kita percaya beliau sudah pun berada di hujung teling ketika ini. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa kabar? Alhamdulillah. Apa Terima kabar kasih. orang di studio? Terima kasih kerana masih dan juga kerana bersama kami lah. Ya, terima kasih kerana bersama kami untuk menjelaskan mengenai konflik kerja dan juga kesihatan mental. Mungkin terus saja kata ni bercakap berdudun tentang hal ini. Jadi Puan, apa yang dimaksudkan dengan konflik kerja kesihatan mental Ani sebenarnya? Apa yang dimaksudkan? Silakan. Okey, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Okay, alhamdulillah, terima kasih kepada Rampai Pagi kerana menjemput kami dari Komite Psikologi dari Kementerian Kesihatan untuk memberitakan lagi tentang kesihatan mental ni. And then kita ni cakap tentang konflik kerja pada hari ini. Okay. So kalau kita ni cakap konflik kan, macam kita ni ialah merupakan ialah macam kita ni ada perselisihan ada different pendapat, perselisihan tentang individu ataupun idea ataupun kepentingan. So sama juga dengan konflik kerja. So konflik ini di mana-mana kita ni. So konflik kerja ini ialah macam it doesn't mean kita ni punya konflik atau bersama orang saja, tapi ia boleh konflik juga dengan kita punya organisasi ataupun tempat kerja kita ni atau okay, so basically konflik ini ialah kita ni nampak ada jurang di sana, ada gap antara apa yang kita ni mahu dan apa yang di sekeliling tu mahu. Sama ada kita ni punya organisasi ataupun kita ni punya tu. Okay. So kalau kita ni cakap tentang konflik ni dalam kerja, boleh katakan berkali ada dua, iaitu berkali task konflik ataupun relationship konflik. So seperti yang saya nyatakan tadi kan juga task konflik atau dengan kita ni punya kerja kita ni tu kita ni barangkali hanya dapat buat 2 minggu, kita dapat siapkan dalam 2 minggu, tetapi kita ni punya ketua inginnya siap dalam 1 minggu. So kita ni ada conflict on completing the task lah. Okay, so whereas macam second lagi is probably relationship or interpersonal conflict. So ini kebanyakan kita ni barangkali lah rasanya ada lah orang yang kita ni ada konflik dengan tempat kerja atau okay, dan barangkali dengan bersama dengan relationship dan just mesti dengan orang, barangkali dengan organisasi kita ni kenapanya ada this conflict is probably different goals, different personality. Okay, so our personality tu boleh saja kalau organizational conflict would be kita ni punya personality tu interfere dengan organization tu punya personality. So macam personality organization yang jenis macam
like vibrant personality yang jenis mesti going out there kan selalu atau tapi kita ni punya personality tu yang jenis pemalu tapi dipajal untuk keluar, so it doesn't really ndak selesa orang tu, saya membuat konflik pada dirinya dan juga kepada organisasi tu. So those are the yang konflik dalam pekerjaan. So either dalam kita ni punya kerja tu terlalu banyak ataupun payah disiap, ataupun kita ni punya konflik dengan orang sekeliling ataupun organisasi itu. Dan tadi Puan ada menyebut mengenai kalau kita memperkatakan mengenai konflik ini kan, sebenarnya banyak persepsi yang mengatakan konflik ini bukan sesuatu yang baik. Tapi bagaimana kalau dari segi psikologinya, mungkin Puan dapat terangkan, adakah konflik ini sesuatu yang baik ataupun sebaliknya, bagaimana? Okay, so konflik ini, kalau kita ni cakap konflik, tentu yang membawa gambaran konflik ini negatif. Okay, kalau sekarang ini negatif ini jadi yang positif lah. Kalau kita ni RT-PCR memang negatif happy kita ni lah. So kalau ini kita ni kan balikkan kepada balik kepada positif punya sinonimnya yang lama lah, iaitu yang baik lah. So konflik ini boleh juga baiknya juga, ada baiknya juga. So benda ini ada, kita ni mesti balance lah juga. So kadang-kadang kalau kita ni ada konflik ataupun terlalu tenang, payah juga. So we need to have conflict untuk mengembangkan diri kita ni. So kalau it's lumrah kehidupan kita ni, mesti ada turun naiknya lah juga kan. So turun itu is the conflict, dan naiknya tu ialah apabila kita ni dapat menghadapi konflik itu. So dalam konflik kerja ini ia help us untuk membina diri lah, untuk membangunkan diri. Kita ni rasa ada konflik, and then seorang itu jenis yang suka membangunkan dirinya, boleh ia akan menjadi bagus untuknya. Macam itulah. Kalau kita ni melihat, ini merupakan salah satu opportunity atau satu kesempatan untuk lebih lagi membuatkan kita ni tahan bersikap, tahan bekerja, atau lebih resilient apabila kita ni bekerja. Dan itu mungkin antara yang dikatakan oleh Puan tadi mengenai konflik ini. Konflik ini sebagai, kalau kita lihat pun in general, ialah satu ujian yang diberikan kepada tani. Kalau tani tahan dengan ujian tersebut, tani akan naik level, Pak. Betul. Jadi mungkin sahaja itu antara kebaikan-kebaikan konflik di tempat kerja atau konflik ini sebenarnya. Mungkin ada tambahan daripada Puan, silakan. Okay, so seperti yang Tuan Fakhruzi tadi nyatakanlah, yang pasal how ia menjadi lebih resilient. So apabila seseorang itu ia ada konflik tempat kerja, ia ingin membangunkan dirinya sendiri, ia menjadi resilient, ia menjadi lebih better. So ia dengan sendirinya ia akan menjadi seorang yang mampu improve, membuat dirinya lebih baik dalam problem solving, dan juga pasal ia punya relationship interpersonal skills pun better juga. Ia mempunyai lebih empati dengan orang lain, dan sikapnya berhemah dan suka bermusyawarah lah dengan orang-orang yang, kerana pasalnya ia nampak konflik itu dan ia ingin mengurangkan jurang gap itu. Okay, dan itu dengan kerana sikap cemerlangnya ni ia lebih peka dan lebih keadaan sekelilingnya, dan mengambil tahulah tentang rakan sekerjanya. Dan dia punya sikap kerjanya pun juga jenis yang berkesan, indah acuh-acuh lah. So ia belajar daripada konflik itu menjadi lebih orang yang lebih baik, dan insya-Allah jika orang ini ia punya dirinya cemani, ia punya mental health pun insya-Allah pun dengan baguslah. Kerana ia punya management itu dalam konflik kerjanya itu ia dapat mengkontrol. Tapi kalau kita melihat sahaja sekiranya ada konflik yang melampau ataupun keterlaluan di tempat kerja sampai ianya mengganggu kesihatan mental pekerja itu sendiri, apa sebenarnya kondisi-kondisi yang akan dihadapi oleh para pekerja ini? Mungkin dapat diterangkan? Okay.
So konflik ini, so kita lihat macam ya as I mentioned ya tadi kan dia merasa ada jurang dan jurang itu indah dihadapi dan dia membuat orang itu stres also macam tadi seperti tadi ya ada kerja ya kena ya dapat mampu 2 minggu tapi kena muati seminggu. So ya apa ni ia punya resource itu indah capable untuk ber1 minggu. Itu yang ia membuatkan ia stres. So apabila ia stres, ia banyak fikir, ia banyak fikir sampai ia bertidur berkali, ia membuat ia beruri. Dan ia boleh juga ia boleh akan membuat juga orang ini keadaan depression. Dan also kalau tempat kerja usually it's burnout, macam kerja itu rasa overwhelming apa. Dan kalau kita ni lihat orang kepada cuman ini ya kalau orang ini how kita ni kan detect orang ini mempunyai menjejaskan kesihatan mentalnya ialah apabila ya kerja ia datang akhir kali. Dulu datang awal, ia datang akhir. Ya kerja, ia sepatutnya kerja tapi ia banyak kali MC ataupun malas STS ataupun somehow yang menghilang, okay? And then lepas tu kalau and then makannya indah tantu-tantu, tidurnya pun apa? Ia tutup mata tapi indah rasa tidur, macam tu. So these are the things that macam boleh ganggu kesihatan mental diorang lah. So ia punya behavior berubah. Sepatutnya ia mengganggu lah ia mengganggu ia punya kehidupan sehari-harian lah. Macam even ia punya sepatutnya ada tanggungjawab yang lain seperti sebagai seorang bapa ataupun seorang ibu. Ia sepatutnya jaga anaknya, sepatutnya makan minum indah terbuat. So this is sudah mengganggu ia punya kesihatan mental lah. So sekiranya kiranya ada berlaku perkara macam ni ya macam berpanjangan, boleh saja meminta bantuan kepada yang profesional lah. Puan, mungkin kalau tadi dapat berbincang tentang hal yang satuan ni, iaitu mengenai kalau petani pernah mendengarkan ialah mengenai hustle culture. Banyak di antara petani disuruh, diperlukan untuk sangat-sangat bekerja dan memang pun bekerja ni memberikan petani satu nilai yang positif dalam kehidupan petani. Salah satu ialah mencari rezeki dan sebagainya. Tetapi apabila petani memperkatakan tentang konflik ini, ada yang melihat bahawa sampai ada yang orang kabur terus konflik atau kabur terus mengenai kesihatan mental kerana terlalu mengagungkan hasil culture ini, terlalu disuruh bekerja dan terlalu ingin bekerja kuat sampai lupa tentang menstabilkan kesihatan mental. Mungkin dapat dicontohkan sedikit ataupun dapat diberi komentar sedikit mengenai isu hustle culture ini di kalangan masyarakat kita ni. Okay. So hustle culture ya. So yang saya fahamkan, sorry, I am not aware pun lah apa maksud hustle culture ni. Tapi yang saya fahamkan ialah orang ini bekerja berhabis sampai everything around after ignore lah indah terjaga. So macam possible is it like macam workaholic lah, workaholic. Macam apa-apa kerja macam terlalu mementingkan kerja sampai benda-benda lain, hal-hal yang lain tentang kehidupannya dia mementingkan. Jadi kadang-kadang ia dah sadar dirinya ni mengalami sakit mental je sebenarnya. Pernahkah ini terjadi dan adakah pernah ini terjadi? Macam mana? Okay. Wallahualam, tapi kalau based on my experience dengan pengalaman, kalau orang yang cuman ini belum pernah saya jumpai, tapi saya pernah mengalami di mana kira mangsa kepada orang yang hustle culture lah. Orang yang workaholic ni. So macam kita seorang
kan diorang work driven kan. Diorang work driven apa. So diorang punya expectation kepada orang sekeliling. Diorang pun bekerja seperti diorang bekerja. Tapi itu di sana konfliknya. Pasal seorang ini bekerja, ingin bekerja benar-benar, tapi yang seorang ini ia mau kerja tapi ia mau kerja macam ia kerja. Tapi ya tentu sebenarnya produktiviti ni sama je macam selera, bahkan selera produktiviti ni masing-masing berbeza sebenarnya. Betul. Macam siapa yang bekerja keras tadi sepatutnya macam mana, macam mana definisinya artinya. Memang lain-lain untuk setiap individu, berbeza. Jadi apa komen daripada Puan sendiri, macam mana agaknya Ketani untuk macam mana menyelesaikan masalah ini? Perlukah dibawa berbincang ataupun macam mana? Well, I would say macam kalau in terms of organizational structure lah, organizational behavior, kalau benda macam ni based on the organization lah yang melihat kepada diorang punya culture. So kalau culturenya jenis yang kerja semata tu, then it's fit to job, okay? Kalau diorang punya pekerjaan tu jenis ikut organizationnya yang ikut hasil, that's okay. Okay, tapi sekiranya ia membuat then it's all about HR lagi human resource. So it's a lot of banyak banyak stakeholders lah untuk kesihatan mental ni. Betul. So it must be bagi awareness dari all levels, dari top level ke down level, because semua mesti sadar, semua orang mesti tahu yang seperti yang kita cakapkan tadi tu kan, semua orang ni different selera, jadinya and then expectation kan, so different people has different expectation and at different level Ketani ni memang expectation Ketani lain. So macam sekiranya kan, kalau Ketani tu kerja masa Ketani bujang, memanglah Ketani akan kerja hasal-hasal, tapi lepas Ketani kahwin ada tanggungjawab lagi kan, bukan tanggungjawab Ketani keluarga Ketani yang lain, Ketani sendiri, tapi ada keluarga dengan yang baru, Ketani punya mertua, Ketani punya ipar, Ketani punya, and then lepas tu kalau beranak lain lagi bertambah responsibility-nya. So it has to take a whole kalau whole organizational approach, kalau negara whole nation approach, tapi ini mesti whole organization approach, melihat kepada orang itulah. So macam as I mentioned tadi kan, yang konflik ini, kalau orang itu seorang yang jenis yang berdedikasi ia nampak gap itu, ia will do something untuk membuat dirinya supaya menjurangkan gap itu. So sekiranya organizationnya jenis yang hustle culture, yang workaholic culture, but ia jenis yang more work life balance. So that person what ia boleh buat is that ia boleh suggest, okay, why can't we have a awareness tentang kesihatan mental ini, supaya semua orang nanti supaya orang sadar nanti yang they need to have this mental health. You know, walaupun kita ni workaholic ke apa, at the end of the day ada tu momennya kita ni akan rasa burnout, ada kita ni akan rasa macam stres berhabis sampai indah terkabir. So there's a need that awareness lah. Memang ada orang akan cakap, apa ni mental health, kerja je ni, okey je ni. But it's Wallahu alam, we don't know when this thing will perkara ni datang, because it's like cancer job, you know. We don't, Wallahu alam, you know, kita ni kan healthy, kita ni it's okay, but we don't know what will catch us. Tapi yang penting we always have that ability untuk maintain kesihatan kita ni mentally and physically. Kalau kita ni cakap as mentioned tadi juga oleh Tuan Fakhur Razi, kesihatan kita ni is mental and physical. Betul sekali. Itu yang buat kita ni sihat. Kalau physical kita mental kita ni indah sihat, physical kita ni payah tu dia terkabir. Kita kadang-kadang orang cakap aku okey je, aku boleh kerja, kenapa aku macam selalu buria ni, tapi pasalnya boleh saja pasal ia indah menjaga kesihatan mentalnya. So kadang-kadang aku okey je ni selama ni, tapi sebenarnya betul badan kita ni rasa kita ni tu sebenarnya badan kita ni ada mekanismenya sendiri, which itulah. Dengan kita ni mempunyai kesedaran ataupun awareness tentang mental health ni, itu sebenarnya adalah sesuatu yang bijak. Tapi di antara langkah bijaksana adalah dengan kita menerapkan bagaimana kita menyelesaikan konflik mengenai dengan kesihatan mental, dan kita terapkan ilmu-ilmu dan kesedaran yang ada. Kita memahami
memahami kesihatan mental memang sangat penting, terutama sekali di tempat kerja dan sebagainya. Nampak tu ketika ada konflik di tempat kerja, bagaimana kita menerapkan ilmu-ilmu tersebut. Jadi apapun, kami tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih pada narasumber kita pada hari ini, Yang Mulia Puan Hajar Zaila binti Haji Abdul Rahman, berkesudian datang ke dalam rancangan Rampai Pagi, mengetengahkan mengenai topik yang sangat menarik hari ini, konflik kerja dan kesihatan mental. InsyaAllah sekiranya ada kesempatan yang lain ni Fakrul, kita akan berbual bicara lagi. Kita akan bersua lagi. Dengan topik yang lain pula ya. Tapi ada kaitannya dengan mental awareness, mental health awareness. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi.